Food color mate kecho ason along kipidun alir lapen e-ok aphan akanahok. Kecho ason alir ke thengpi athe arvo aphelong pensi jasemet selam-ilo. Lasonsi synthetic dye mate artificial dye ta kecho kejun ason alir aphan en. Kecho kejun ason jasemet confectionery items mate cake, pastry, prekjam prekjam bakery ahim heihui along anparta sere alang lapen cold drinks along ta alir alon aphan food color mate kecho ason alir pidunlo. Hem ilitum kechover ason along ta food color abang pipon. Lapen anparta commercial product mate kejorji aphan keselam pon ason alongsi jasemet kipidun ke-ong. Pima la alon kepedoji lapen mek pabonlokji aphan. Food color ke akaprek along ta en, lake cosmetic, dawai lapen kesoi keret ason along ta enpon. Colorant mate alir ke natural ta thek, bisar alam carotenoid lapen anthocyanins ke thengpi pen anparta cochineal lake ingki ingket pen. Lapusonsi artificial food color ta enpon panglumpik, lake tartrazine yellow helo. Natural colorant angbong pen carotenoid E160, E161, E164, chlorophyllin E140, E141, anthocyanin E163 lapen betanin E162 atum helo. Jasemet food color aphan enponlo. La phli pensi kaprek kaprek alir ta pinchong pon thulo. Lake annatto E160B reddish orange dye, lake achiote amu pensi selam. Caramel coloring 150AD, lake caramelized sugar pen, carmine E120 red dye, cochineal insect Dactylopius coccus pen, elderberry juice E163, lycopene E160D, paprika E160C, turmeric E100. Lasonsi The Food Safety Act 2006 aron ateng pen India adet along artificial colorant kepa-en pontoi ke lahai helo. Ponceau 4R124, casmoisin 122, erythrosine 127, tartrazine 102, sunset yellow FCF 110, indigo carmine 132, brilliant blue FCF 133, fast green 143 helo. Food colorant mate kecho ason alir pen e-ok aphan akanahok thepik lapen akaphere meme ta do. Lake allergic reaction, penang an kepinchong kecho alir aphan artificial food color blue 1, red 40, yellow 5 lapen yellow 6 kecho pen allergic reaction dokok ta thek. Jasemet ke sensitivity amonit atum bisar alam asthma keso kedo atum aphan. Hyperactivity osomar atum aphan ta thedung akaphere meme ason peman thek. Amek kejang thekthe, ning kasiksak lapen karok rak heihui ta nangdo thek. Asar, jam lapen sauce along ta asapsap akaphere meme achemical, bisar alam lead lapen mercury alir aphan pangvuidun. Bangso pen ajok cancer akeso ta pejo pen cheman thek. ADH, attention deficit hyperactivity disorder akeso osomar atum along longlok ta hai. Jongsi alir kedo ason kecho panglumtet lote, bangso akeso pen ajok osomar atum kecharli lapen akaprek kaprek ason anat concentration mate ning chibidun thekthedetji. Tetrazine lapen sunset yellow ke artificial food color, lake e-ok aphan thedung akanahok do. Blue 2 alir ke candies, beverage, pet food lapen kaprek kaprek akecho ason along ta pangvoidunpik. Bangso pen ajok brain tumor kelongji angring the-o. Ansari ateng ke kemukup mate kebentang colorant mate alir ke Orange 2, Auramine Yellow, Rhodamine B Red, Blue VRS Blue, Malachite Green, Sudan 3 Red helo. Lahai alir ke kidney, spleen lapen liver aphan kanghok thepik. Anparta osomar atum stunted growth mate thepangkekdet tahai. Lapen lasonsi pinso mar atum aphan ok kangduk lapen so-arlo atum ati mate ovaries aphan thedung akanghok duk. Lasi alir kedo ason akecho kejun jongsi choverlo pulote e-ok aphan thedung akanghok duk. Lasi alir kedo akecho ason un-an pen kechochedet si keme. Pima e-ok epran helo ikhi, e-ok henote thangta ale avedetji. Ilitum alongri Karbi Anglong along pusitame non malom osomar atum alir jongsi pidunde pulote kenamji ta la-an aning hanghe. Labangso alam chinisi bakery along setame cake along lapen akaprek kaprek ahim pastry along tame ason ason arong mate alir pidunji. Bonsitame bangso alir ke emek ephan pebon lokpo, bonta e-ok aphan ke thedung akanghok do. Lasi munthi dam meme non malom osomar atum karokrak prekjek do lapen alangtum a-concentration mate esonnat akam tame ning chibi-e kinirsip pen alangtum klempon thekthedet ta thekponlong. Lasi lahai alir e-ok aphan ekanghok thepik apotsi itum alir emek aphansi ning pangsamchot, bonta e-ok aphan akanghok the-o. Lasi un-an pen bangso alir kedo synthetic dye mate artificial dye pensi kapinchong ke-ong. Lahai synthetic dye mate artificial dye ke e-ok aphan kidney, lasonsi spleen, lapen apar sitame pejo pejo pen cancer sitame ephan epalong ponthek. Ephan epran sitame bangso kecho kejun ason pen epran ta epadam ithek. Lasi un-an pen alir kedo ason bang akecho chedetsi keme, la-ansi neli ahin pen thanponchotlo. Kardom.